Muhammad Rasul ibn Abdullah Kalam Bayan Al-Banjari wa Bislim Rabbil Khanas Khanazin Abdul Ghani khususan Jarli Mu'alim Sya'li ibn Abdurrahman Al-Kalantani Si'unillahi lahumul Fatiha A'udhu billahi nasyaitanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Shiratal mustaqim Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Amin. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa alihi washabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu nabiyyan ba'da. Allahumma shalli wa sallim wa karim wa barik wa sallim ala sayyidina wa habibina wa shafiina zuhrina wa barakatina maulana Muhammad al-amin ibn Abdillah wa alihi washabihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. أقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر قد قال الله تعالى في آيات أخرى وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك قد قال النبي صلى الله عليه وسلم صلوا خمسكم وزكوا أموالكم وصوموا شهركم وحجوا بيت ربكم تدخلوا الجنة ربكم بغير حساب صدق الله العظيم وصدق الرسول النبي الكريم من هل ذلك من الشهيدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah kita bersama-sama dimuliakan, dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kebersamaan kita hadir di sini senantiasa. Allah taala mencurahkan rahmatnya dengan kita sabar atas segala dosa dan kesalahan kita, mudahan diampuni Allah Subhanahu wa taala. Dosa mama kita, abah kita, guru-guru kita berkat Rasulullah. Dan kita dipanjangkan umur kita, disihatkan awak kita, dibimbing jalan langkah hidup kita sampai akhir hayat kita husnul khatimah, dan kita hidup beriman, mati beriman, sempurna iman, masuk surga dengan Rasulullah khairul anam. Amin ya rabbal alamin. Masya Allah, la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah. Bapak Ibu sekalian yang hadir di majelis ini, mudah-mudahan kita berataan calon-calon penghuni surganya Allah Subhanahu wa taala. Kabar gembira dari Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam khamsakum. Dan baginda kita Rasul sallallahu alaihi wasallam sembahyangna olehmu akan sembahyang 5 waktu. Sallu khamsakum, salatlah 5 waktu, wazzaku amwalakum. Itu jar baginda kita Rasul sallallahu alaihi wasallam, bayar zakat olehmu dari harta kamu yang telah difardukan oleh Allah. Harta yang sudah difardukan oleh Allah Ta'ala, yang wajib bagi kita berzakat, keluarkan wajah Rasulullah. Wasumu syahrakum, imbah itu pulang puasalah oleh kamu pada bulan Ramadan. Lalu baginda kita Rasul mengatakan wahujju baita rabbakum, maka berhajilah oleh kamu ke rumah Tuhan kamu. Tadkhulu jannata rabbakum bighairi hisab. Bila nang 4 macam tadi digawi sallu wa zakku wa sumu wa hujju, digawi keempatnya tuh Rasulullah pun berucap tadkhulu jannata rabbakum bighairi hisab, kamu pasti masuk surga Tuhanmu tanpa dihisab. Ini nang jamaah tulakan tuh, nang wani bajwa rumah
bolehlah kita naik haji berjual rumah, boleh. Ujar orang guru kada boleh kalau rumah tu rumah orang. Kalau rumah kita boleh. Ini rumah siwaan dijualnya, ada. Jadi jangan sampai menjual. Nah, rumah kita jual. Menapa menggapai nih nang ampat nang difardukan. Sallu sembahyang, zaku berkenaan dengan harta, sumu kefarduan Ramadan, uju ini naik haji. Tadkhulul jannata rabbakum bighairi hisab, silahkan kau masuk kata Rasulullah, dipastikan masuk surga tanpa hisab. Jamaah haji tahun ini kada kepalang tanggung 229.000. Pampanyaknya orang kita. Nomor 2 India, 3 Bangladesh, 4 Iran. Banyak. Tapi jamaah kita hampir 30% tua-tua. Ada yang umurnya sampai 100. Ya sidin kada ingat di pesawat kada aja sidin aku. Ya minta izin tuh sidin anu hendak bulik satu mat ya sidin hendak mau umpani ayam. Kada ingat orang di pesawat hendak mau umpani ayam sidin. Kalau bukan orang ketujuh lah ya beramal ibadah ketika di bawah alam sadar nak beribadah aja mau umpani ayam tuh kenal pahalanya. Ayam kita kenal, ayam orang kenal lagi pahalanya. Ayam orang kita umpani, gak ada gampang. Malam ada orang bertakun, bolehlah gurunya berkorban lawan ayam. Berkorban lawan ayam, bolehlah. Kan pernah mendengar kan? Mau korban lawan ayam. Maka merimpungnya sekampungan pula. Ayamnya gagah. Ayamnya gagah juga. Di dalam sebuah kitab ada diceritakan Bagyatul Mustarsidin. Itu ada pian Sayyidina Abbas pengriwayatnya tuh. An Ibn al-Abbas radhiyallahu anhuma annahu yakfi fi adhiyati iraqatid dam. Ujar sidin tadi sesungguhnya cukup bagi orang nang berkorban itu inya mengalirkan darah walau min dajajah au zin. Boleh dia berkorban tadi bagi nang kada mampu nang fakir. Siapa nang fakir nih? Wa kana syekhuna ya'rumul faqra. Maka berkata syekhuna dan menyuruh orang fakir. Siapa nang menyuruh? Ada seorang ulama besar namanya Syekh Zakaria Al-Ansari, murid daripada Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Ujasidin bila kamu hendak menyembelih pakai halam bitaklidihi, bertaklidlah ikam dengan Imam Abdullah ibn Abbas mufassir Rasulullah. Sidin tadi membolehkan wa yuqinu 'alal udhiyati, meyakinkan membolehkan berkorban dengan dajajah.
wa auzin. Dajajah tuh ayam jegau atau auzin tuh angsa. Tapi bagi orang fakir, paham fakir? Fakir tuh lebih miskin daripada si miskin. Miskin daripada si miskin lagi itu fakir. Bilanya penghasilan 30 ribu, pengeluaran 50 ribu. Nukar kambing kada berduit, amun aku nukar kambing ya sin pabila kau bakorban. Bagi si fakir rumah kaida makan tunggal suapan, kada kawasa piringan sekaligus itu. Nah, hari raya korban boleh sidin tadi itu mengalirkan darah, idaratut dam, walaupun darah ayam. Jadi bila ada ayam hari raya itu lewat, tapi ayamnya pilihan Jepang, ayam jagau. Ayam jagau berapa sunan sikon? 300 lah. Terus siang lah kalau harga malam. Malam. Ini bagi si fakir, tapi bertaklid, sengaja aku bertaklid mengikut pendapat Imam Ibnu Abbas yang membolehkan berkorban dengan ayam atau angsa. Angsa berapa angsa? Angsa ini gonaga, sa 300-an juga angsa. Tapi bagi si fakir hendak bakorban bakar kambing kalinya duitnya. Tapi hati anda bana ya Allah. Sanda jalan berduit sugih ya Allah bakorban ya Allah. Raklapen pernah mendengar seorang pemulung bakorban sampai kada percaya tukang jual kambingnya nih. Nah, berbaju buruk pakai kantongan. Nah, papian, nukar kambing, akhirnya larang kambing di sini. Awal dia membuat duit di sini. Berapa garang larangnya pemandangan? Larang 3 jutaan lebih. Nah, tahu cukup payah saka duitku nih di sini. Dibuka sekantongan duit 2000-an berada. 2000 dikumpulkan berapa lamanya mengumpulkan tuh? Hampir 18 bulan. Pian kada wajib berkorban aja tukang ananya. Pian fakir. Ada namanya siapa hendak mengorbankan mamaku tuh hendak berkorban bocah mudahan kau berkorban sebelum mati. Jadi aku kada hendak penyasaran tanpa lo ada duitku berkorban kada hagin aku wahadiahkan nagin mamaku. Ranai tukang jualnya nih. Ikam berkorban deh. Ya kawal yang 4 nukar ini. Hitung aja dulu, dihitung duit tuh. Nang sakampungan tuh nah 2000-an, ada 5.000-an dihitung. Labihan pada 3 juta. Kawa aja lah disimpian berkorban cukup aja duit pian. Ya alhamdulillah aja sih dia. Ambil jalan kantongannya. Kada labihan aja lah ini beli kantor. Hendak benar betunggangan di sini di akhirat karena memang betunggangan mengain kayak pian nih pamanlah berjual korban nyatain pian mau korban taros jangan tukang jualnya nih aku jual akan aja di sini aku ada coba korban nih aja sih dan maka pian banyak besi sapi kambing kenapa kada korban ranai yang tukang jualnya nih ranai. Nah, kawalah paman mengantarakan ini kawa aja sih diantarakan kambing itu nah sampai di rumah nang dituju sekalinya rumahnya itu kiri kanan itu atapnya tuh nah dindingnya tuh nah, kayak karung aja atasnya nang sepanduk kurang tuh nah nang tulisannya pamilo tuh yang atapnya partai ulas sidin atap situ
Tulis ini. Ketika kambing itu datang diantar, mama, kambing pian datang, mama, keluar perempuan sambil berkisut. Berkisut tidak keluar, ya Allah, alhamdulillah, saya tukar kambing nak ini. Caget pulang anak anu jual kambing ini. Masalahnya nyiapin nangkainnya berkorban supannya aku lawan pian. Sepantas aku berkorban paling kada seekong sapi, ikam nangkainya seekong kambing. Nah itu hidayah pula bagi nang berjual sapi tadi. Nah nang fakir nangkainnya ujar Imam Ibn Abbas boleh nyalawan ayam, boleh nyalawan angsa, mengurangi bebannya. Karena Islam itu kadang memberatkan, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Bagi nang berduit jangan sampai pakai ayam. Maksudnya hari itu adalah hendak menggembirakan tetangga, menggembirakan keluarga, menggembirakan sekitarnya, fakir miskin. Jadi nang apa ada nang disembelih, nang dibagi. Karena mahadang daging kurban lawas tengah hari hanya berbagi. Nah, ada gampangan johor di pangajan berbagi dalam. Lalu apa gunang disunahkan bagi orang yang berkorban itu? Biar bila termasuk nama berkorban bila sudah kena 1 Zulhijjah kan kada boleh motong koko, kada boleh lagi motong rambut, kada boleh lagi motong janggut, kada boleh lagi memotong nang di awaknya. Mun hendak sebelumnya ini memotong sebelum masuk Zulhijjah. Ini kan hari ini hitungannya anggap 21, 22, 8 hari aja lagi masukkan kita Zulhijjah, 1 Zulhijjah. Nah 1 Zulhijjah itu kan kemudian panjangkannya atau ada boleh dipotong-potong sampai kena hendak hari raya korban. Disunahkan tak? Karena bagi mereka yang mau korban itu disunahkan pula menyakawa tuh. Nah, itu memberi makan binatang korbannya. Oh, afdal malamnya tuh. Menggadakau ya kita kadang menyuruh orang tuh. Nah, menyuruh nambah korban di pulang menghadiahi siapa nang menjaga sama laman tuh nah. Nang menjaga karena kita kadang menjaga hadiahi sih memberi makan sama lama menjagakan. Sunat pulang hadir nama korban. Nah waktu anak disembelih itu mungkin kita membaca ini wajah tu wajhal itu apa rasanya sampai na inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kalau orang-orang di Makkah itu berkorban kayak gini, kadang kitanya masing-masing di rumah sembelih. Jadi misalnya sunan sekong, najamat sekong, terus sekong seorang. Jadinya habis hari itu masing-masingnya menyembelih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahumma rabbana taqabbal minni ya Allah. Terimalah nih korban dari ulun ya Allah. Sembelih kena dagingnya itu ya nang dibagi 3, sepertiga kena tetangga, sepertiga orang minta-minta, sepertiga kita sarumahan. Sunat dimasak hatinya dulu. Nang pertama dimakan tuh maka afdal nang berkorban makan hati korban. Itu bila nama makan berdoa tuh kabul benar doa pian. Makan hati, hati sapi, hati kan. Makanya bila orang mau korban hati sapi itu pasti dibagi 7. Bagi 7 jagain berkorban. Bagi 7 jantungnya. Bagi 7 pulang hati hampolnya. Itu pacang dimakan oleh si pekorban. Sunatnya makan hatinya tuh.
supaya tambahkan hati kayak pas sapi itu. Jangankan harta dirinya dikorbankan di jalan Allah, supaya hati kita ini kada ingin berkorban di jalan Allah. Nah gitu. Jadi sunatlah bila pengen berkorban memakan hatinya tambahkan dibagi, itu nampian masa. Jadi sebenarnya kalau kita sunatan, makanan yang pertama masuk ke dalam muntung kita ketika ada korban itu adalah bagian dari daging korban tadi. Atau siapakah? Itu daging korban. Tapi kita kalawasan namanya prosesnya tuh. Lawas. Ulun suah menyembelihakan sapi itu jam 12, sapinya lapas. Buka ke pehomaan. Menghadangnya gitu nah. Sejam ada menghadang dapatlah jalan belum guru aja. Awas saja kok kasihannya begitu. Guru sapinya liar panarnya. Bapak nggak apa bagusnya kami sasahya itu masih menghadang sapinya uyuh aja, hanya kita tangkap. Maksudnya jadi kami sasahya bila sapinya begadaan juga itu. Sapinya buka sasahya pula. Kalinya kami nangka uyuhannya. Mama parat jam 1:30 hanya dapat nyembelih itu datang orang bon sudah aja jurutan, apinya hanya disembelih belum lagi. Jadi mereka tadi yang fakir dapat satu keringanan dikasih Allah. Imbah kena korban tuntung selesai, hanya kita nak korban sunat memotong rambut, motong tadi kuku. Nah, peris tubuh kita habis, dosa habis, nang kada baik habis, kembali segar bugar. Nah itu maksudnya. Jadi memotongnya tuh habis penyembelihan selesai. Potongnya lagi, nah rambut begunting gitu. Sunnahnya nang kayak itu hendak kita melakukan kesunahan di dalam berkorban tadi lah. Jadi boleh gurulah lawan ayam tadi hanya guru mendengar bagi si fakir, sekali lagi bagi si fakir. Makanya si fakir kalimatnya fakir itu kayak apa garan? Fakir neto jasidin miskin pada si miskin. Si fakir masih miskinnya masih kambing lagi. Si fakir miskin itu bila ulihan 50.000 habisnya 50.000 juga miskin. Ini kada boleh lawan ayam. Nang boleh tadi si fakir nang penghasilannya 30, pengeluarannya 50, penghasilannya 20, pengeluarannya 30. Kadang mau pas kurang taras, dapatlah hanya hiburan. Ini madzhab termasuk Imam Syafi'i juga dari Syekh Zakaria Al-Ansari, orang Ansar. Sidin ini memfatwakan, tapi masuk bahasa kita mengambil pendapat daripada Imam Syafi'i juga. Ini bertaklid lawan Imam Abdullah bin Abbas, mufasir yang paling terkenal di zaman Rasulullah SAW. Tapi ingat kalimatnya fakir lah, kan salah sampaikan. Kalau nyerong ayam, mual bandang ada tahu banget, jangan tahu ayam jari bagi si fakir. Kita salah sambat pula si fakir. Kita pas datang gurunya mana korbannya, tuh ayam, di sini. Ayam. Si fakir bagi mereka boleh sama tadi. Seharusnya walaupun kadang kambing tetap dimuliakan dengan korban ayam. Rumahnya tadi sampai itu datang sampai menangis tukang jual. Jacil aja sih dia.
ikam aja berkorban padahal sakit pada kayaknya sini konang berjual sapi ini lah kada berkorban, betapa malunya lawan Tuhan. Aja cila aku tahun ini berkorban dia cila supan lawan mereka sampai ke itu kalimatnya. Kenapa garang tadi kita disuruh? Sebab supaya hati kita miringan untuk mengeluarkan harta kita di jalan Allah. Karena hartanya ditakuni pan. Harta yang kita kumpulkan ditakuni di negeri akhirat. Pin pernah lah mendengar kisah ada orang sugih hendak mati berwasiat. Ini kisah nyata. Kan sudah tahu lah kisahnya. Belum. Sama. Kisahnya kayak ini. Si Dini hendak mati, orangnya sugih benar, gigi aja emas. Kuning sebijian gigi sini. 2 tahun gak ada bersikat sini. Ini kuning asli di sini. Lain kuning emas lain. Sugih orangnya. Kesugihan, rumah gonal, mobil gonal, bini gonal, pokoknya serba gonal sedihnya. Lalu hendak mati berwasiat. Nak ikan makunah bila aku mati memalami di kubur 40 hari hubungulan ya nana. Kada hakonnya aku upahakan lah. Iya upahakan lah bahaya. Tapi saparuh harta kok kubariakan minyak. Cakap orang tuh besi duit 2 miliar, 1 miliar dijulung. Lalu pengumuman dari kampung tuh nah, kayak di masjid hari Jumat diumumkannya pengumuman panting di sini. Siapa yang hendak cair kata talingan. Ada kabar gembira bagi kalian seorang kaya kampung sebelah berwasiat bila mati minta kawani 40 hari dalam kubur dapat separuh dari hartanya. Sama masjidan menyambut bubungulan ya wasiat. Kenapa neto? Udah bakal lalu berwasiat tuh. Sesadam sugih bungol pulang aja nang sego. Di antara jamaah ini ada nang hakun. Berapa gerang ya harta sidin tuh sugih orangnya. Pokoknya paling sedikit harta orang tuh 2 miliar, jadi 1 miliar dapat. Caget amat sih mendengar 1 miliar tuh. Siapa duitnya 1 miliar tuh? Jenang saikong. Pokoknya 2 karung nang 5 balik tuh. Tapi ribuan berataan. Pokoknya banyak. Nah, saya itu bila duit ratusan ribu tuh saya bak kotak Indomie itu nah itu saya minta banyak lagi. Nah bila 4 M 2 M pian barang aja kayak itu aja mau naik apa. Tapi 40 hari pian mah ada apa sih? 40 hari ke sebulan bagi dapat aku 2 MB cair tipang mau nuker HP hanyar tipang nuker rumah hanyar lawan bini hanyar jasin he cita-cita sini. Nah, sesuai dengan kehendak Allah lah mati si sugih nih, maka didatangilah oleh ahli waris pian kapan menyanggupi semalam bila mati mengawani di kubur. Isi din. Tapi anu jualah dihalat dijauhi juga pada mayat pernah sedikit. Allah malaikat salah catok mereka lawan anaknya ada apa dijauhi juga. Ada apa sih 40 hari kalau pindah berbau mayatnya lucut kawan di situ. Dijaraki baik. Jadi kami tabukan 4 kali 4 kita aja sudah. Jadi didindingi, jadi kan saya melihat kita nah, kawan mayatnya sini minta kawan nih pang, gak ada apa sih deh. Ulah kamai nah, hitungannya kubur taluas tah, bocah kau berdua tuh. Anggap aja lah kuburnya tuh 2 kali 2 dalam tabukakan.
Sidin dihiga berjarak mah hitungannya tah. Anggaplah jaraknya sadedapa tah. Sidin mayat sidin di sini 40 hari. Sin macam membawa pisang 2 tundul. Bawa gumbili sidin. Bukan siap 40 hari kan. Kayak apa sasangguan orang 40 hari ke Mekah mandai. Siap. Allah Maha Besar. Malam pertama dikubur datang mungkar nakir. Bukannya mayat, sidin ditakuni juga. Harus buka. Apa sidin? Aku kan udah mati, nenang mati di sebedahan. Aku menjaga akan raya. Oh, berarti salah takun. Apa aja malaikat nih? Bapak ikamnya nih menjaga lupahinya kok. Oh, kemana begawian di dunia nambang kayu. Kayu siapa kamu tambang dah? Kayu orang ya bang, kayu Allah Ta'ala. Sebabnya malaikat bila menambang itu ampun orang bahaya. Lawan apa yang menambang? Lawan kapak. Kapak siapa? Kapak ulun bang. Ayo. Dah, sok datang bulan. Malaikat nih, nunggu salah. Ikam kapak soalnya nukar duit siapa? Duit ulun dia. Ulihan duit di mana? Ya nabang kayu tuh bang. Kamu yakinlah kapak nih kamu tukar tuh halal, yakin aja boh. Bakat lah, mungkin bakat ya sudah. Sok datang assalamualaikum wassalam. Masalah kapak semalam pulang yuk kapak. Pokoknya masalah kapak tuh aja nah. Seminggu, 2 minggu, 30 kapak tuh aja pertanyaannya. Bingung ampun kapak nih. Ikam maulah kapak itu maulah kayak apa maulah wasinya ini mana dapat? Orang yang perusahaan tuh julungi namanya wasi bakas bepadah lah kan. Beri kawan ya, kawan nikam tuh nukar kan minta kan atau nyuntan kan? Tahu julun, linyak pertanyaan tuh. Aduh jadinya ya Allah, ejak boleh besok pula sampai hari 39 tuh mau kayaknya. Hari 40 dibungkar kubur nih, mancarucus aja buka. Jadi jangan ampun keluarganya nih. Kapan mereka buka? Ya duit tikam kami siapakan ke usaha jadinya aku beriakan dah. Aku udah hendak bayar tak banyak. Kapak sebutiknya lucu aku menjawab. Apalagi harta banyak. Nah ini maksudnya tadi jangan gahak lawan harta. Makanya orang paling untung dasar orang maka tidak apa yang dihisap gak tidak. Enjoy aja sih. Kapak sebutingnya 40 kan udah habis pertanyaannya 40 hari. Nah inilah kenapa guru banyak mereka yang alim kena atau rumah kena bagus-bagus, sugih-sugih, mobil yang mewah-mewah. Nah ini pernah dibuat Imam Sufyan Tsauri berkirim surat lawan Imam Malik bin Anas di Madinah. Imam Malik ini sugih orang, basic kereta kencana, udah kita mobil mewah. Apa sunan mobil paling larang entah? Para sepian setahu pian mobil paling larang apa ngarannya? Bajai. Adang
bakarnya paling larang. Apa ya nah? Ferrari itu kan? Ada lagi larang sampai 5 miliar harganya. Nah Imam Malik tuh mobil paling mahal tuh. Mobil paling mahal tuh lawangnya 2 aja. Makin dikit lawangnya makin mahal. Bisa kan dibeli lawangan karena nang bebuatnya betimbai awaknya tenang. Mobil lawang 2. Lalu ujar Imam Malik membalasi, wahai Imam Sufyan Tsauri, kemewahan kekayaan yang kumiliki kada pernah sampai masuk ke dalam hatiku, cuman disentuh oleh tanganku, dan dia sedikit pun tidak ada di dalam hatiku. Sekadar kau pegang, kau tinggalkan, aku kada pernah membuatnya di dalam hati, karena kau tidak memiliki apapun, semua cuma titipan Allah. Celakalah kumunnya sinabut ke dalam hati tadi, berat kena hisapnya di yaumil kiamat. Jadi mereka tuh pandak tuh di telapak tangan aja, kada sampai memiliki. Hanya banyak kayak Imam Ghazali itu sugi-sugi orang, sama guru sakumpul Martapura kayak apa kasugihan situ. Tapi orang andaknya di tangan aja sih, pada hati. Untuk apa mereka kaya? Untuk menundukkan hati orang-orang kaya, supaya mereka hatinya tunduk. Bila tunduk nyaman dibimbing. Kayak apa? Maulah hartanya supaya dibuat jembatan menuju surga. Ya sidin nang membimbingnya kan tuh. Sidin nang sugi-sugi itu ada masjid belum tentu, yuk kita sumbang, yuk kita bangun. Itu ada pesantren yang lagi umat Rasulullah. Jadi mereka tuh nang diarahkan oleh orang-orang nang wali-wali Allah Ta'ala tadi untuk menundukkan hati mereka. Amun si walinya tadi miskin juga, karena orang sugih menawarkan warak, supaya tunduk hati, menundukkan. Sedangkan mereka itu kada berhajat dengan itu. Kada berhajat itu maksudnya mereka kada rasa memiliki, tapi kada rasa memiliki nang bangatnya itu, walaupunnya kada berharga tapi rasa memiliki. Nah itu dihisap di yaumil kiamat. Ya nang kisah nang tadi kapak sebuting aja, bila rasa memiliki habis dilincainya oleh malaikat pertanyaannya tadi. Kada rasa memiliki kan kita kada ditakoni. Aku cuma titipan. Kayak pian dititipi orang, berjabatan titipan, orang kada menakoni lagi. Ngaran titipan. Kayak tukang parkir tak. Minyaknya kamu bisi kendaraan nih. Ya apa kisahnya kamu nih? Orang nitip nalainya sini. Dah orang kada menakoni lagi karena titipan. Ya memang ampun kok habis si banyakkan kamu di mana dapat? Habisan pertanyaannya panjang benar. Jadi sama dengan tukang parkir tadi aja sih ya. Lalu kembali kita ke hadisnya. Lalu baginda kita Rasul sallallahu alaihi wasallam tadi menyampaikan kepada kita, nang berkenaan dengan huju baita rabbakum, berhajilah ke rumah Tuhan kalian. Baitullah itu adalah disebut dengan rumah Allah. Tapi bukan Allah bertempat tinggal di situ. Tempat yang dimuliakan oleh Allah karena berkah tatuyuk di situ. Jadi 124.000 nabi itu pernah tawaf berataan di situ. Mulai zaman Nabi Adam alaihi salam, Idris, Nuh, Saleh, Ibrahim sampai umat Rasul ini tawafan. Nah di Baitullah itu bila makin banyak nang tawaf makin stabil putaran bumi ini. Bilanya kada nang tawaf malah bahaya, itu mempercepat
ketidakstabilan bumi ini. Bumi kita kan sebenarnya berjalan sambil berputar karena kegenalan. Dan kita kan udah merasa kayak apa yang dalam pesawat tak? Karena pesawatnya ganal kan udah merasa pada terbang. Pikir kita duduk di situ aja, pada kita terbang dah. Kayak itu. Apa ada nang betakon? Aku nya berapa kali naik pesawat tuh kada sampai salisihan di atas napainnya. Kada sampai pesawat tau. Nang besalisihan kada soal. Aku naik kalau tok rancak aja besalisihan di sini. Kan ada jarak ketentuan dengan pesawat satu dengan pesawat lain. Ada nang minimal jaraknya itu sampai nang 300 kilo jarak satu dari yang lain. Ada kegampangan tak jarak paling sedikit jarak mereka itu nang hitungan ratusan kilo. Dan terbangnya pun ada nang di atas, ada nang di bawah. Makanya kita kada pernah melihat bertamuan pesawat dengan pesawat yang lain. Jadi ketika tadi orang berhaji ke rumah Allah Ta'ala, itu nang menyuruh siapa? Allah Ta'ala juga. Dibangun Baitullah, lalu setelah dibangun Baitullah, Nabi Ibrahim itu membangun itu beserta anak sendiri namanya adalah Ismail. Ismail itu 4 menyusun. Ismail kan halus sekitar 12 tahun. Jadi tinggi sidin itu ada tinggi-tinggi benar. Makanya ada namanya Hijr Ismail. Hijr, nah kalau nang bulat sedikit rendah itu Hijr Ismail itu, Hijr itu batu yang disusun oleh Ismail menggani kuitan. Nah, kuitan maulah bangunan kadidinang menggani, ini menggani sebutlah Hijr Ismail. Karena bebatuan yang disusun oleh Ismail, makanya rendah. Pertembang dada kita nih aja itu tinggi. Itu Nabi Ismail menyusun, disebutlah Hijr Ismail. Hijr itu adalah batu-batu yang disusun oleh Ismail. Nah, ketika Baitullah ini tuntung, rencana Nabi Ibrahim ini Baitullah ini ganal berputar bulat, mukanya tuh bulat kayak Pak Imaman nih, nah rencana kayak itu. Jadi kada nang sambatas itu aja, cuman batu batanya kada cukup. Batu batanya tak, itu batu bata dari surga tak, makanya ganal halusnya kada rata. Ada yang ganal, ada yang halus. Batu dari surga bila digusuk harum. Ulun pernah menggusuk batu, tapi bukan di situ. Nang ada di Mina atau ada masjid, ada ditempel sebuting batu diandak di masjid situ. Gusuk. Padahal ini masjidnya nang kaya riget pang di situ. Ada tapian taharaku. Nya kan musim haji itu 3 hari aja di situ. Setelah itu kayak ada lagi penghuninya. Nah, kusokan harum pian keluar bau harumnya. Batunya tuh nah beda. Kenapa guru orang tawaf tuh kada boleh menyentuh Baitullah tuh? Nah ini sebabnya. Baitullah itu batu-batunya tuh harum karena di minyak harum ditaruh. Sedangkan orang tawaf ini kada boleh takana minyak harum. Bila minyak harum takana pian bayar dam. Ya ada nang 3 putaran merasa Baitullah tu kosong belukup aja mencium gitu. Sini harum hidung, tangan telapak harum, itu nang membuat kita bayar dam tuh. Seekor kambing ada gampang. Hanya tuntungakan dulu, tahallul dulu. Jadi hendak mencium tuh waktu nang tawaf sunat saja. Tawaf dulu sunat 7 putaran hanya mendekat ke Baitullah. Mentawaf mengambil tawaf mikat tuh jangan coba-coba ambil di situ. Itu harus tuntung dahulu. Karena kata kada boleh pakai minyak wangi. Itu berarti orang tawaf tuh sama bau-baunya loh kada. Nya mandi dulu, mandi barik sunat dulu, pakai minyak wangi dulu, harum kada apa-apa sebelum niat. Sebelum kita sembahyang sunat ambil di mikat sunat umrah kan. Jadi kan sembahyang sunat umrah
berniat kita nawaitul umrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala, sengaja aku berumrah dan berihram dengannya karena Allah. Bila sudah niat tuh kada boleh lagi pakai minyak wangi kan. Sangit kada boleh lagi, bamamai kada boleh lagi. Mulai niat tuh kurihingnya lagi. Nah, kurihing aja dia. Sampai masih gitu. Jakawan nih kena benanya nih. Bisa kasurupan gitu. Padahal amal kan gitu. Amal nantus jadi kurihing. Jadi Baitullah itu ketika Nabi Ibrahim membangun lawan Ismail alaihi salam, tuntung Allah menyuruh, wahai Nabi Ibrahim, panggillah manusia ini berhaji. Lalu Nabi Ibrahim naik ke Jabal Qubais. Jabal Qubais itu wah ini rata dah, dibangun istana raja tuh. Di atas Hilton dan dibangun. Nah lalu ketika sidin tadi berdiri, Allah menyuruh sehingga ada banyak pendek. Ya Tuhan, wahai Nabi Ibrahim, panggil manusia untuk berhaji. Sini kata bocah, ya Allah, mana mikrofonnya? Mana nusinya mendengar kejauhan? Kada, langsung aja berdiri sidin naik ke bukit. Ya ayyuhan nas, qad faradallahu fahujju. Wahai manusia saduniaan, telah difardukan oleh Allah kalian untuk melaksanakan ibadah haji, maka berhajilah kalian. Nah riwayatnya ketika kita misalnya di Parut mana menyahut, nah labbaik Allahumma labbaik, pun kami datang. Bila menyahut sekali tolak aja kita. Bila 2 kali menyahut 2 kali. Roh kita tadi 3 kali. Ada yang ranai, ada menyahut, ada tolak-tolak. Ya, gitu. Boleh. Jadi menyahut. Saya sampai ke itu kisahnya tuh. Dipanggil. Siapa yang memperdengarkan tuh? Allah. Panggillah wahai Ibrahim, aku yang memperdengarkan di hati-hati hambaku. Makanya orang rindu benar hendak tolak tadi, rindu. Ya nang sampai haji plus sekarang masih itu semalam udah salamat nang takoni berapa jun haji plus 304 juta raisiku. Turun menghadangi 4 tahun doai, masya Allah. Mulai zaman Covid tunda. Jumlahnya sekarang 304 juta. Ada juga yang 285. Ada juga kalau Allah menghendaki bersepeda aja sampai ke Makkah. Orang yakin pian bersepeda aja sampai. Itu yakin. Mungkin ada yakin kan harapan. Kamu kalau naik aja 4 lah. Barangnya apabila tapi sepeda aja ini bubungulan dalam sepeda. Kamu ini bubungulan nambah bersepeda gitu mana sampai. Mun kada yakin kada harapan itu 8 bulan sampai Allah Maha Besar. Ini orangnya berhaji tahun ini, orang mana tuh? Talok tiram kan rasanya tuh. Dan sampainya ke Makkah tahun ini bersepeda aja. Coba Allah Ta'ala manokan di perjalanan gak ada apa-apa, ada diganggu siapa, padahal banyak melewati rantauan, melewati kaidah kampung, hutan belantara. Bannya tuh nah sepeda tahan sampai 1000 kilo sampai ke haram situ. Adanya dapat halangan yang berarti tuh malah menghitung-hitung lah laju bersepeda pada pesawat nang pesawat ini menghadangi 13 tahun hanya tertolak itu 8 bulan aja tolak sudah sidana berarti laju bersepeda pada pesawat lah ini ya Allah.
Allah sampaikan niat, bergantung kekuatan niat. Kayaknya niatlah bila yakin pengen hendak mati itu kubur luas, Allah kasih seluas kayak papir hendak. Bila yakin kubur terang, Allah terangkan. Jangan pian tadi ya gerang jujur kada harapan itu kita kada harapannya. Ini aja buktinya Nabi Sapida sampai kena yakinnya. Itu yakin di dunianya, jangan sampai di akhirat kita kada yakin. Yakinkan sebelum kita memasukinya. Kuburku luas, kuburku tarang, kuburku penuh dengan nikmat, kuburku tidak ada azab. Maka sebegitulah kenapian dapat inna zanni abdi bi, aku sesuai dengan sangka hambaku. Jangan berpikiran kuburlah mana bebanyu lebab ya Allah kayak apa tuh. Karena sesuai dengan pikiran kita dapat yakinkan. Makanya orang ketika meninggal itu dengan senyum karena mereka yakin. Yakin itulah Allah julung sertanya. Nya kada lagi takutan dengan kematiannya. Kenapa? Karena Allah gembirakan dengan pandangan surganya. Yakinlah Tuhan kita teramat baik. Di dunia kita dikasih Tuhan macam-macam, di akhirat apalagi, karena Tuhan kita di dunia lawan Tuhan kita dikubur sama aja dituju orangnya. Yakin akan Tuhanku teramat baik kepadaku, Tuhanku yang paling paham dengan aku, Tuhanku yang paling ngerti dengan diriku. Wallahu a'lam. Ada yang ditekankan? Al-Fatihah. Karim maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli wa sallim wa karrim wa barik wa sallim ala sayyidina wa sayyidina wa barakatuh ala Muhammad ala alihi wa abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hadi wa 'allimna ya 'alim wa bayyin lana ya qadi al-hajat wa dafi al-baldiyah yaqdi hawajana fid dunya wal akhirah. Allahumma rzuqna fahma wal 'ilma wal hikmata wal aqla bi rahmatika ya arhamar subhanaka wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa astaghfiruka wa natubu ilaika. Sallallahu Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.